Hello guys, aji morning bi apni khan osor te ahina ase. To aji la video tu honey la upor te ene video loina ahi ase. To etu ase de honey tu. Aro etu ekla nohoi, age te apni khan ke bi dikhaise balting te na. To ek 20 liter la balting aro etu khai sabo moi jun para na. Bhai moi jun para khai sabo, to apni khan bi sai thakibi. Last, etu lifetime te na, ek bar bi kha nai de honey na. Moi honey ulai hoile bi khabo na pare na, dukh pai jai hoile bi aji tu kiman ulaise tu ekta balting aro etu ekta dikchi la sob khabo koina moi ena bhabna korise. Moi nohoi, moi jun ek para na, bhai moi jun para na. To apni khan bi sai thakibi. Etu sabi de. Na asibi de. Honey kha time te asise koile na, gola bi bikhabo. Aru hoise, atha mora hobo. Etu honey tu etu ke koi do. Ekdam pure ase de. Eku sugar mix na kore moi na. Ekdam pure, bika bi ekdam pure bikai moi na. Aru kha bi eneka ekdam pure he khai. Sabi tu. Apni khan na biswas nai koile na sabi. Etu phota etu tu honey ase de. Etu giri jabo sob tu kina na dekhai na, etu balting bi sabi 20 liter la ase de. Ekdam bhari ase. Sun te honey tu ek bar hi pai na. Winter te like December, January eneka ke half half he pai honey na. Aru etu time te tu bisi na pai. To eneka la time te ekdam pai de. Apni khan bi date jani na thakibi. Moi video ketia upload kore, etu la time te he apni khan honey pabo koina janibi. To apni khan bi chuti pali na thakise koile na, eneka ulai na eneka khabi. To khai sao de, start. Katibi to. Etu e. Honey kha time te na, eneka la ekta lobi. Kile giri na na, kapra sapra na sob letera kuribo, etu karne. Etu e. Etu ase de. To, chalo, khai sao de. Wah! Khabo paribo na nai, moi mon chutu hoise etu. Etu ekta half khai na na. Moi tu age te bisi khaise ro. Sabo kiman khabo paribo. Ki jane nisha hoise aro aji din bhor kam nokoribo. Manu khan kowa tu honey para nisha hoise bole din bhor na ghumai thake koi. To moi tu nakha para najane. To ghumai thakise koile live jabo, live ke sai thakibo apni khan. Gola bikhai ro. Bisi khabo napare na. 3 years eneka moi honey farming kore na. Etu bee tu moi ena 3 years tu hoise moi ena pala hoise de. Hoile bi first time ase ena khana khabo napare. Bee ulabole etu bee la jacket etu khan lagai na na ekdam dukh pai na. Honey ke khil lagi jai. To aji tu moi ekbar taste kuri sabo. Iman tension major te moi honey dhora tu ekbar bi kha nai na. Olop ek khaise koina, bisi bisi khaise koina, iman iman saman na, ene ene khai. To etu para aji tu moi ji hoile bi khai sabo koina eneka kha ase. To sai thakibi apni khan bi. Kiman khabo paribo. Sabi de. Eneka ene dangor paise de aji. Etu. Sabi, moi ke challenge kuri tha tu polaise hoile bi moi etu sob khabo koina na. Etia bi ulai ase. Moi ke etu honey khabole challenge kurise na tai. To khabo na pare koina polai jaise tai. Adha ke pala. Sanji pe pan bujhe. Etia tu moi la maiki ase tai. Yo to tai bi khabo koina na ahise. Etu. Lago. To sabi, etu khabo de moi. Dei, sai thakibi de. Jani. Morning la bhat bi kha nai de, mohan tu pura honey khai na ro. Etu pura honey ase de sabi. Apni khan biswas nakhabo. Etu dikhise? Etu pura honey ase. Total honey ase de etu. Tahan bon kuri na rakhe na. Etu direct etu kati na thali dibo. Eneka. To, etu ke tu half honey ase, aru half tu tai la bacha ase. To, yate para moi half half he lobo. Na bhangibo karne na. Etu lage tu iman pa nai de. Etu ko ho. La ngo bua. To yate para bi half half lobo. Sob bi na chari dibo na tahan karne na. To moi eneka half half loise. Bacha khan thaka para na. To sob loise koile to giri jabole chance ase na. To pura rubber na bandi thakibo koi na eneka half loi ase. Yako digdari ase de. Honey loa bi asani nohoi. Aya, giri. Driver phone, uska phone. Age la iya hobo. Age la etu la tu apni khan ke dikhai dise, etu la loise. Aru next te etu box ase, to etu la sai sabo. Kiman keneka ase koina etu Tai khan etu honey box ke tu pongcha nai hoile bi etu niche laga box na main box tate bhrai sai sabo. Age la tu etu tu honey box thakise, to honey box la tu ulai loise. Aru etia sai sabo, to apni khan bi sai thakibi, kiman tak pabo. Sabi etu ei. Pura ek baltin na, 20 liter la ek baltin tu pura pai na ase de. To, etia etu check kuri sabo. Wan chapa moi. Olai sabo de. Olabole bishi digdar. Wah. Etu ke tu honey tu pa nai de sabi, etu ta la pai kena karne ase. To, aji la video tu iman te end up kuri dibo. Aru yate video ekta end up nakura agete na, etu bee khan toh agete moi bee ula tu sabi. Tai khan olop dukh pai na na, kile tai khan laga ghor tu olop tu kati na loise na. To etu karne tai khan ete bahar te ena buhi ase. By chance bahar te eneka bishi din, like, sam phale na, sam phale tai khan tuka nai koile tu etu tu thuri na tukai dibo lage box te na, nohoile tai khan jai jabole chance ase. To ete tai khan laga queen bee koi tu na, aman na queen bee aru tai khan la rani, tai khan la maiki tu chuti box te tuka nai koile tai khan bahar te eneka thakibo. By chance bahar te eneka thakise koile apni khan bi thuri kena bitor te thali lobi. Ena thalise koile bee khan tu napolabo. Aru tate queen gate na, queen gate koina ekta plastic pra bi thake aru loha aluminium pra bi thake. Etu khan tu bon kuri dibo lage. Ek din karne na ena bon kuri na next day tu etu khuli dibo. Tai khan etu setting hoi ja pichete na eneka apni khan bi eneka kuri lobi. To moi laga tu yate ekta green box thake, to etu laga tu honey tu iman pa nai yate. Kile, notun ase na, tai notun ase aru tai khan tu dangor hua nai. Etu pra etu honey tu pa nai. Aji morning moi khuli na bi saise. To etu karne etu tu just ahasan pra tu tai khan bi ena dangor dangor pai jabo. To apni khan sai thakibi. Aru ifale bi ekta morning te moi ola bi apni khan dikhise. Yate bi duita box ase moi ke. Milai na charta na. Etu pura bahar te na. Bahar te eneka hanging sanging kuri na ase. Etu ekta box etu wala tu, la tu tuki jaise. Aru etu la left side la tu tuka nai. To chuti aji din bhor thaki eneka na tuki na thakise koile, tai khan tu moi thuri na tukai dibo bitor te sam phale na. To sam phale la video ke moi update kuri dibo. To sai thakibi eneka laga honey kina pale aru honey bee tu kina kam kure na, etu khan moi update kuri thakibo. To aji la video tu iman yate end up kuri dise. To log kuri thakibi next video ke.